מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף מ"ח עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא די לעצטע זיבן שורות דף מ"ח עמוד א'. זאגט די גמרא, וכמה שיעור עיסה, וואס איז די שיעור פון א עיסה וואס א מענטש מעג ארבעטן מיט דעם אויף פסח? דאס הייסט אונז ווייסן דאך בעצם ביז יעצט האבן מיר פארשטאנען ווילאנג איך האב א טייג און איך ארבעט אויף דעם, אז דו ארבעסט אויף דעם אבער זעצט עס נישט ווערן חמצ'דיג. און די שאלה איז נאר ווי גרויס קען די טייג זיין, קען איך האבן א ריזיגע טייג און פשוט וויבאלד איך ארבעט אויף דעם איך קנעט מיט דעם און ממילא וועט עס נישט ווערן חמצ'דיג, אדער זאג איך ניין, אפשר איז דא א שיעור, כ'קען נאר גיין ביז צו א געוויסע מאס, דעמאלס זאג איך אז איך קען עס קאנטראלירן, אבער די מינוט ס'וועט זיין גרעסער ווי די מאס, דעמאלס איז נישט אונטער דיין רשות, דעמאלס קענסטו נישט קאנטראלירן זאגן ס'זאל יא ווערן חמץ צו נישט ווערן חמץ. אויף דעם פרעגט די גמרא וכמה שיעור עיסה, וואס איז די שיעור עיסה, ביז ווי גרויס קען מיין טייג זיין, און איך קען זאגן, איך קען עס קאנטראלירן, איך קען מאכן זיכער ס'זאל נישט ווערן חמצ'דיג. איז רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה אומר, רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה ער זאגט, בחיטין כביצין, ובשעורין שלושת קבין, טאמער ס'איז געמאכט געווארן פון חיטין, דעמאלס קענסטו גיין ביז צו צוויי קב, טאמער ס'איז פון שעורין, דעמאלס קענסטו גיין ביז צו דריי קב. רבי נתן אומר משום רבי אליעזר, חילוף הדברים, ער זאגט פארקערט, חיטים קענסטו גיין ביז דריי קב, שעורים קענסטו נאר גיין ביז צוויי קבין. אויף דעם פרעגט די גמרא, זאגסטו מיר יעצט אז רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה האט געזאגט אז ביי חיטין האב איך צוויי און ביי שעורין האב איך דריי, פרעג איך דיר אבער, והתניא אונז האבן געלערנט א ברייתא, די ברייתא שטייט רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה אומר, בחיטין שלושת קבין, ובשעורין ארבעה קבין, פארקערט, דא זע איך דריי מיט פיר, דו האסט מיר יעצט געזאגט אז די שיעור איז צוויי מיט דריי, לכאורה דא זע איך די שיעור איז דריי מיט פיר. אויף דעם זאגט ער לא קשיא, ס'איז נישט קיין קשיא, הא בחסיכתא, אויב ס'איז א שוואכע, די גאנצע די סארט ווייצן, די סארט גערשטן וואס דו האסט דא, זענען שוואכערע quality, דעמאלס זאג איך דו קענסט גיין ביז דריי ביז פיר. אבער הא במעליותא, אז דו האסט א בעסערע quality, פשט איז, פון ווייניגער ווייצן, פון ווייניגער גערשטן וועסטו באקומען א גרעסערן טייג, און ממילא אויב אזוי ווענדט זיך וואס די quality איז, אז ס'איז א שוואכערע quality קענסטו האבן אביסל מער, טאמער ס'איז א שטערקערע quality דארפסטו גיין אביסל ווייניגער. אמר רב פפא, זאגט רב פפא, שמע מינה, גריעין חיטי חסיכתא מחיטי מעלייתא, טפי מדגריעין שעירי חסיכתא משעירי מעלייתא. מען זעט פון דא אז די שוואכע ווייצן זענען שוואכער ווי די שוואכע גערשטן, דאס הייסט, און די גמרא איז מסביר, דאילו התם, ווייל דארטן לגבי די חיטים זע איך אז אויב האב איך א שוואכערע quality, האט מען געזאגט מען קען ארויפגיין פון צוויי קענסטו ארויפגיין ביז דריי, דאס הייסט מ'האט צוגעלייגט תילתא, מ'האט צוגעלייגט א דריטל, יעצט האסטו א דריטל מער ווי ביז יעצט, פריער האסטו געהאט צוויי קבין, יעצט האסטו דריי קבין, פשט איז אז דו מעגסט צולייגן און יעצט האסטו א דריטל. מה שאין כן בהכא, אבער ביי שעורין האט מען געזאגט די שיעור איז געגאנגען פון דריי ביז פיר, אויב אזוי רביע בעצם האסטו נאר צוגעלייגט א פערטל, און ממילא זעסטו אז שוואכע חיטים זענען ווייניגער, און ממילא אויב אזוי קענסטו מער צולייגן טייג דערפון. ווייל די quality פון שוואכע חיטים איז ערגער ווי די ווי שוואכע שעורים, ממילא וויל ער פשוט ארויסברענגן צו זאגן אז מ'זעהט פון דא אז שוואכע חיטים זענען ערגער ווי שוואכע שעורים. אמר רב זאגט רב, קבא מליגנאי לפיסחא וכן לחלה, די הלכה איז אז דו נעמסט א קב פון די פלאץ ליגנאי, פון דארטן זאג איך אז וואס? דאס איז די שיעור וויפיל דו מעגסט ארבעטן אויף דעם אויף פסח, ווי לאנג ס'איז ווייניגער ווי דאס, אדער ביז צו דעם שיעור, דעמאלס ווייס איך אז דו קענסט עס קאנטראלירן, ביז דעמאלס ווייס איך אז ס'וועט נישט ווערן חמצ'דיג. איינמאל דו גייסט מער ווי א קב פון די פלאץ ליגנאי, דעמאלס קענסטו שוין נישט נוצן אזא סארט טייג. און וכן לחלה, די זעלבע זאך איז לגבי חלה, הפרשת חלה איז דאך דא א שיעור פון ווען מען מוז געבן, און ממילא איינמאל דו גייסט, דו האסט א טייג וואס איז א שיעור פון א קב מליגנאי, דעמאלס הייבט זיך אן דעם שיעור צו געבן חלה. פרעגט די גמרא, איין מינוט, והתניא אונז האבן דאך געלערנט, אונז האבן אנדערש געלערנט, אונז האבן געזאגט, חמשת רבעים קמח ועוד, חייבים בחלה, אונז האבן געלערנט די שיעור איז, לגבי חלה, איז טאמער ס'איז א איינס מיט א פערטל קב ועוד מיט א משהו, דאס איז די שיעור פון חלה, און ממילא פרעג איך דיך, וואס זאגסטו מיר אז די שיעור איז קב מליגנאי, לכאו' איך זעה דאך די שיעור איז איינס מיט א פערטל קב מיט נאך אביסל, און מילא לכאו' ווי שטימט דאס צוזאמען? אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין הכי קאמר דאס מיין איך דיר צו זאגן, קבא מליגנאי נמי אהאי שיעורא קאי, דאס איז די זעלבע זאך, הא הא, ס'נישט קיין סתירה איינס מיטן צווייטן, איך וויל דיר נאר אויסלערנען אז א קב פון די פלאץ ליגנאי איז טאקע געווען די שיעור. אזוי ווי אונז פארשטייען עס, אז איינס מיט א פערטל מיט נאך אביסל, ממילא איז דאס די זעלבע זאך, און מען קריגט זיך נישט, איז איינמאל דו קומסט אן צו דעם שיעור, איז דאס די שיעור ווען מען דארף געבן חלה, און אויך איז דאס די שיעור וואס דאס, דו קענסט נעמען א טייג און גיין ביז אזוי גרויס, ווייל דאס איז א זאך וואס דו קענסט קאנטראלירן, אז דו גייסט שוין שפעטער צו גרויס, דעמאלס וועט עס שנעלער ווערן חמץ, ווייל למעשה דו ארבעטסט דאך אויפן טייג, און למעשה איז דא פלעצער וואס דו קענסט נישט צוקומען בשעת דו ארבעטסט, ממילא איז דא פלעצער וואס דו קענסט בכלל נישט צוקומען דערצו, אויב אזוי קען עס ווערן חמצ'דיג, ממילא ווילאנג ס'איז גענוג קליין, בשעת ווען איך ארבעט אויף דעם, ארבעט איך אויפן גאנצן טייג, אויב אזוי קען איך עס ראטעווען ס'זאל נישט ווערן חמצ'דיג, אז צו גרויס וועט עס זיין א פראבלעם. אמר רב יוסף, זאגט רב יוסף, הני נשי דידן, אונזערע פרויען, ס'הייסט ביי מיר אין שטוב האט מען זיך געפירט, נהוג למיפא, האט מען געפירט זיך צו באקן אויף פסח, וואס האט מען געטון? כפיזא כפיזא לפיסחא, האט מען געמאכט פאר פסח, מען האט גענומען א דריי פערטל קב, יעדע טייג איז נישט געווען גרעסער ווי א דריי פערטל קב, דאס הייסט ער האט געוואלט זאגן, ביי אונז האט מען מחמיר געווען, הגם בעצם קען גיין ביז איינס מיט א פערטל קב, אבער ביי מיך אין שטוב, ביי אונז די פרויען זיי האבן געמאכט ווייניגער, זיי האבן געמאכט ביז צו א דריי פערטל קב האבן זיי געהאט יעדעם טייג. אמר ליה אביי, האט געזאגט אביי, איין מינוט, מאי דעתיך לחומרא, דו ווילסט ארויסברענגען א חומרא, דו ווילסט ווייזן קוק, אונז האבן מיר מחמיר געווען, כדי עס זאל נישט ווערן חמצ'דיג האבן אונז אכטונג געגעבן אז יעדע שטיקל טייג זאל נישט זיין גרעסער, פרעגט אים אבער, חומרא דאתי לידי תקלה היא, דקא מפקר לה מחלה, אין הכי נמי לגבי פסח מאכסטו דא א חומרא, און טאקע דו געבסט אכטונג עס זאל נישט ווערן חמצ'דיג, אבער ס'קומט אויס דורך דיין חומרא א קולא, אז דורך דעם שפארסטו דיך צו געבן חלה, ווייל דו מאכסט קלענערע טייגן, און ממילא יעדעס מאל דו האסט קליינע טייג קענסטו נישט געבן קיין חלה דערפון, אויב אזוי אין הכי נמי לגבי פסח מאכסטו א חומרא, אבער דא מאכסטו א קולא, דו דרייסט דיך אויס פון די מצוה פון חלה. אמר ליה האט אים געענטפערט, ניין, דעבדין כרבי אליעזר, איך טוה אזוי ווי רבי אליעזר, דאס הייסט איך זוך זיך נישט אויסצודרייען, נאר וואס, איך אוודאי געבן אונז חלה, אבער אונז טוהן אזוי ווי רבי אליעזר, דתניא רבי אליעזר אומר רבי אליעזר האט געזאגט, הרודה ונותן לסל, הסל מצטרפין לחלה, אז איינער, די גמרא דארטן רעדט מען איינער וויל זיך אויסדרייען פון חלה, זאגט רבי אליעזר, אז דו גייסט אלעס אריינלייגן אין די אויוון, און שפעטער ברענגסט עס אלעס אריין אין איין סל, אין איין קארב לייגסטו אריין די גאנצע זאך, איין כלי לייגסטו אריין דאס, אויב אזוי הסל, הסל מצטרפין לחלה, מיט דעם וואס דו לייגסט עס אריין אין איין סל, דער סל איז דיך יעצט מחייב בחלה, און ממילא אז דו האסט זיי געבאקן, יעצט שפעטער לייגסט אריין אין איין סל, קענסט נאך אלץ געבן, דארפסט נאך אלץ געבן חלה, ווייל די סל, דאס איז וואס איז זיי מצטרף. ואמר רב יהודה אמר שמואל, האט רב יהודה געזאגט בשם שמואל הלכה כרבי אליעזר, און ממילא זאגט ער, איך פרוביר זיך נישט אויסצודרייען פון חלה, אוודאי אונז ווילן געבן חלה, אונז געבן חלה, נאר כדי עס זאל נישט ווערן חמצ'דיג, מאך איך זיכער אז די טייג זענען קלענערע מאסן, נאר ביז צו א דריי פערטל קב, און לגבי די חלה וויבאלד עס קומט שפעטער צוזאמען אלעס אויף איין פלאץ, אויב אזוי דארטן שפעטער געב איך די חלה דערפון. אמר ליה האט אים געזאגט אבער והא איתמר אונז האבן דאך געלערנט הא איתמר עלה אונז האבן געלערנט אויף דעם אמר רבי יהושע בן לוי לא שנו אלא ככרות של בבל שנושרות זו מזו ווען זאג איך אז די סל איז זיך מצטרף האט רבי יהושע בן לוי געזאגט דאס איז דווקא אויב לייג איך עס אריין אין אויוון זענען רינדיגע זאכן זיי קלעבן זיך אן איינס צום צווייטן ממילא זיי הייבן זיך אן צו קלעבן איינס צום צווייטן זיי שניידן אראפ זיי בייסן כאילו איין חלה בייסט אראפ פון צווייטן ווייל זיי הייבן אן צוזאם צו קלעבן נעמסט איינס קומט די אנדערע מיט, און ממילא אין אזא פאל דעמאלט זאג איך דו לייגסט עס שפעטער אריין אין איין סל, יעצט זענען זיך מצטרף. אבל כעכוrin לא, אבער טאמער ס'איז סתם פלעט לאנגע ברויטלעך, דעמאלס קען מען נישט זאגן אז די סל איז זיך מצטרף, און זעט זיך אויס דא געווען טאקע אזא סארט פאל, זי האט געמאכט מצות, און ממילא זיי קלעבן זיך נישט צוזאם, יעדער איז זיך געלייגט געווארן פאר זיך אליינס, אויב אזוי קומט דאך אויס אז דו האסט נישט, דו קענסט נישט גיין שפעטער זאגן אז די סל מצטרפין, ווייל רבי יהושע בן לוי האט דאך געזאגט ווען זאג איך אז די סל איז זיך מצטרף, ווען ווערן אלע ברויט צו איינס, דאס איז דווקא אויב אין די אויוון קלעבן זיי צוזאמען, און ממילא די אויוון מיט שפעטער אריינלייגן דעם סל דאס איז זיי מצטרף. אבער טאמער דו האסט סתם ברויט וואס זענען לענגליכע ברויטן וואס יעדע איינער קלעבט נישט צום צווייטן, אויב אזוי קען איך נישט זאגן סל מצטרפין, און ממילא וויאזוי קענסטו יעצט גיין געבן חלה? זאגט ער ניין, הא איתמר עלה, אונז האבן שוין געלערנט אויף דעם, אמר רב חנינא, אז רב חנינא האט געזאגט ניין, אפילו כעכוrin, עס מוז נישט זיין דווקא אזוי ווי די ברויט פון בבל וואס קלעבן, נאר אפילו עס איז כעכוrin סתם ס'איז לענגערע ברויטן, צו זיי קלעבן נישט צוזאמען נאך אלץ קען איך זאגן אז די סל איז זיך מצטרף. בעי רבי ירמי', פרעגט רבי ירמי' אזא קשיא, טבלא שאין לה לבזבזין, איך האב א טבלא וואס, ס'הייסט, עס זאגן די סל איז זיי מצטרף, וואס איז איך האב יעצט דא א כלי וואס האט נישט קיין זייטן, ס'הייסט ס'האט נישט קיין מסגרת, און ממילא קען איך זאגן אפשר אז דאס הייסט נישט קיין כלי, ס'איז זיך נישט מצטרף ווייל ס'נישטא קיין ווענט פון די זייטן, ס'פשוט כאילו א שטיקל האלץ וואס מ'לייגט אלעס ארויף, מאי, איז דאס גענוג כדי צו קענען מצרף זיין די אלע ברויטן? וואס איז די שאלה? זאגט אזוי. בתוך כלי בעינן, דארף איך אז איך לייג זיי אריין אין איין כלי, מיט דעם וואס איך לייג זיי אריין אין א כלי, ממילא והא ליכא דאס איז דאך נישט דא דא, ווייל דא ליגט עס פשט פשוט אויף א פלאכע זאך, אבער עס ליגט נישט אינעווייניג אז ס'נישט דא קיין מסגרת. או דילמא ניין, אויר כלי בעינן, איך מוז האבן ווילאנג ס'ליגט אין אויר די כלי, דאס הייסט ליגט אין די לופט פון די כלי, דאס ליגט עס, צו ס'איז יא דא ווענט, צו ס'איז יא דא א מסגרת צו נישט, נישט אזוי וויכטיג, והא איכא דאס האב איך דאך. אויף דעם זאגט ער תיקו, ווייסט וואס, מ'דארף טאקע ווארטן. זאגט די גמרא, תניא רבי אליעזר אומר, זאגט רבי אליעזר, הסל מצרפן, רבי אליעזר האט געזאגט, אונז האבן דא א ברייתא וואס רבי אליעזר זאגט, אז הסל מצרפן, אז דווקא אז דו לייגסט עס אריין אינעם סל, דאס איז דאס איז וואס מצטרף די ברויטן, דאס הייסט דו האסט די ברויטן, לייגסט זיי אלעס אריין אין איין גרויסע סל, איז די סל דאס דווקא וואס איז זיי מצטרף. רבי יהושע אומר, רבי יהושע זאגט, תנור מצטרפן, רבי יהושע זאגט, ס'מוז נישט זיין דווקא א סל, אז דו ווילסט, אז דו האסט זיי אלע צוזאם געבאקן, איז באמת די אויוון אליין איז אויך וואס איז זיי מחבר, אז דו האסט זיי אלע צוזאם געבאקן, אויב אזוי קענסטו יעצט זאגן דאס איז איין גרויסע טייג, און דו קענסט גיין מפריש חלה זיין. רבי שמעון גמליאל אומר, רבי שמעון גמליאל זאגט, דאס וואס דו זאגסט אין די אויוון, דאס איז דווקא ככרות של בבל שנושרות זו מזו, זיי קלעבן זיך, זיי בייסן זיך איינער אפ פון צווייטן, דווקא דעמאלטס קען איך זאגן אז די אויוון קלעבט זיי צוזאמען און ממילא דאס מאכט אז איין גרויסע טייג קענסטו מפריש זיין חלה, דווקא דעמאלטס מצטרפות זענען זיי מצטרף, אבער טאמער ס'איז סתם פלאכע ברויטן וואס איינס רירט נישט אן דעם צווייטן יעדער ליגט פאר זיך אליינס, אויף דעם זאגט ער די אויוון זיי נישט מצטרף. זאגט די הייליגע משנה, רבן גמליאל אומר, שלש נשים לשות כאחת, איך קען האבן דריי פרויען וואס באקן דא צוזאמען, דאס הייסט לאמיר זאגן זיי גייען באקן דא מצות, יעצט איז דא איין אויוון דא, די אויוון האט נאר פלאץ פאר איין לאט אריינצולייגן, יעצט די שאלה איז ווי אזוי, איך האב דא דריי פרויען, יעדער וויל מאכן זיינע מצות, ווי אזוי קענען זיי מאכן מצות? זאגט רבן גמליאל, שלש נשים לשות כאחת, אלע קענען אנהייבן צוזאמען, זיי גייען קנעטן צוזאמען, ואופות בתנור אחד, זו אחר זו, פשוט מאכן א שורה, זיי הייבן אן אלע צוזאמען, די ערשטע איז גייט לייגט אריין זיינע מצות אריין אין אויוון, ווילאנג ס'דויערט דאך נישט לאנג, גיין באקן מצות איז א דינע זאך, ס'דויערט נישט לאנג, און ממילא האב איך נישט מורא אז בשעת ווען דאס באקט און די אנדערע בעצם שטייען דא מיט טייג וואס ווארט פשוט אריינצוגיין אין אויוון, זאגט ער דאס איז נישט אזא פראבלעם, איך האב נישט מורא, עס איז נישט אזוי לאנג אז איך האב מורא אז די גאנצע טייג גייט יעצט ווערן חמצ'דיג. וחכמים אומרים חכמים זאגן ניין, שלש נשים עוסקות בבצק כאחת, זיי קענען זיך באשעפטיגען מיט א טייג כאחת, אחת לשה, ואחת אוכות, איינער קנעט, איינער וואלגערט עס אויס, ואחת אופה, און איינער באקט עס, און די גמרא גייט מסביר זיין וואס ער מיינט דא צו זאגן. רבי גמליאל, רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט, דאס וואס דו רבי גמליאל זאגסט אז פשוט מען קען דא מאכן א שורה, כאילו אלע הייבן אן צוזאמען, איינער וועט זיין די ערשטע גרייט, זי לייגט אריין און די אנדערע צוויי ווארטן, און די דריטע ווארט ביז די צווייטע איז געענדיגט, כאילו מאכט א שורה איינס נאכן צווייטן, זאגט רבי עקיבא אומר, לא כל האנשים, ולא כל העצים, ולא כל התנורים שווין, וויאזוי קענסטו מאכן דא א כלל? ס'דא אמאל פרויען וואס זענען שנעלער, ס'דא אמאל פרויען וואס זענען שטאטער, ס'דא אמאל א אויוון וואס איז שטארק געהייצט, ס'דא אמאל דא העלצער וואס ווערן טרוקן און ס'זענען נאס, און ממילא ס'ווענדט זיך אויפן מצב, מ'קען נישט סתם אזוי מאכן א א פשוט זאגן יעדער איינער קען ווארטן, און ממילא ווען ס'וועט זיין גרייט די אויוון וועט די נעקסטע אריינלייגן. זאגט די משנה נאך א כלל, זה הכלל, תפח תלטוש בצונן, אז אויב זעסטו אז די טייג גייט אויף, און וואס זאל מען טון, איז גיי עס דעמאלס, לייג עס אריין מיט קאלטע וואסער, לייג אריין דיינע הענט אין קאלטע וואסער, און מיט דעם, דאס וועט זיין א וועג ווי דו קענסט האלטן דיין טייג אונטער קאנטראל און מאכן זיכער ס'זאל נישט ווערן חמצ'דיג. איז זאגט די גמרא, תנו רבנן, לשה היא מקטפת, די גמרא גייט יעצט מסביר זיין שיטת רבן, שיטת רבן גמליאל האט מען פארשטאנען, שיטת רבן גמליאל איז פשוט, רבן גמליאל זאגט, גיי מאכן שורות, גייסט די ערשטע הייבט אן, ער ענדיגט מיטן אויוון, די נעקסטע לייגט אריין זיין גרייטע טייג אין אויוון, שפעטער די דריטע לייגט אריין די אויוון, שפעטער כאילו זיי האבן א שורה, הייסט דו קענסט אנהייבן אלע דריי צוזאמען אויפאמאל, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם, דאס איז געווען שיטת רבן גמליאל. חכמים האבן געזאגט ניין, מען קען נישט טון אזא זאך, די גמרא איז מסביר וואס זאגן חכמים, איז זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן, לשה, ווען די ערשטע, זי הייבט אן, זי גייט קנעטן, יעצט היא מקטפת, יעצט ווען זי געענדיגט צו קנעטן גייט זי ארום צו די צווייטע סטעידזש און זי הייבט אן צו וואלגערן דעם טייג דא. יעצט וחברתה די צווייטע פרוי, לשה תחתיה, ווען די ווען די ערשטע פרוי האלט ביי די צווייטע סטעידזש, הייבט די צווייטע פרוי אן די ערשטע סטעידזש. יעצט מקטפת, ווען די ערשטע פרוי האלט שוין געענדיגט דא, זי האט געענדיגט צו אויסלייגן איר טייג, היא אופה לייגט זי אריין איר ברויט, איר טייג דא לייגט זי אריין אין די אויוון, וחברתה די צווייטע פרוי, זי גייט יעצט אוועק פון דעם חלק וואס זי האט יעצט געטון, מקטפת תחתיה, זי גייט יעצט אויך צו די נעקסטע סטעידזש, אז די צווייטע פרוי וואס זי האט געמאכט לש ביז יעצט, גייט זי יעצט אויסוואלגערן איר טייג, והשלישית לשה, און די דריטע פרוי, זי הייבט אן די ערשטע סטעידזש, דאס הייסט כאילו סטעגערינג איינס נאכן צווייטן, די ערשטע הייבט אן, זי מאכט דארטן איר לישה, ווען זי געענדיגט לישה גייט זי אריבער צו גיין אויסלייגן די טייג, און די חבר'טע הייבט אן לש. יעצט ווען די ערשטע האט אן ווען די ערשטע גייט אריבער, זי האט שוין געמאכט די לישה, זי האט שוין אויסגעלייגט איר טייג, זי איז גרייט אריין לייגן יעצט איר טייג אריין די אויוון, איז די צווייטע גייט אריבער צו די נעקסטע סטעידזש, און די דריטע הייבט אן, אזוי הייבט זיך אן א גאנצע צייט אז קיינער האלט נישט אויפן זעלבע צייט אז יעדער זאל אריין לייגן די חלות אדער דעם טייג דא אריין אין דעם אויוון צוזאמען. יעצט אופה, ווען די דריטע פרוי וואס זי האט געענדיגט באקן, היא לשה, הייבט זי צוריק אן מאכן די לישה, וחברתה, די צווייטע פרוי אופה תחתיה, זי לייגט אריין איר טייג אריין אין אויוון, והשלישית מקטפת, און די שלישית, זי האלט נאך אינמיטן דארטן אויסלייגן איר טייג, וחוזרת חלילה, אזוי גייט זיך די רעדל טוישן א גאנצע צייט, פשט איז, אז איך האב נישט אויף איין מאל אז אלע פרויען שטייען דא ביי די אויוון און זאגן ווייסט וואס, אונז דארפן אריינלייגן די חלה דא, אונז דארפן אריינלייגן דא נישט חלה חס ושלום, דארפן אריינלייגן דא דעם טייג, און אונז ווארטן אויפן אויוון פשוט ביז יענער איז גרייט, און ממילא אז יעדער הייבט אן איין סטעידזש נאכן צווייטן, אויב אזוי וועט אויסקומען אז אייביג די אויוון וועט זיין גרייט פאר די נעקסטע ווען די נעקסטע איז גרייט אריינצולייגן דארטן. איז כל זמן שעוסקות בבצק, איז ווילאנג זיי גייען זיך דארטן, זיי גייען זיך שטיין דארטן אויפן טייג, איז אמאל אפילו מוזט ווארטן אביסל, אינו בא לידי חימוץ, וויבאלד דו ביסט דאך עוסק אויפן טייג אויב אזוי האב איך נישט מורא און ס'וועט נישט ווערן חמצ'דיג. רבי עקיבא אומר רבי עקיבא זאגט לא כל הנשים, געשטאנען אין די משנה רבי עקיבא זאגט, חכמים, אז דו רבן גמליאל זאגסט מיר אז יעדער איינער קען אנהייבן צוזאמען, דער וואס קומט די ערשטע צום אויוון לייגט אריין זיין טייג אין אויוון, און שפעטער ווארט מען ביז ס'איז גרייט, ווייל ס'איז נישט אזא לאנגע צייט. תניא אמר רבי עקיבא, זאגט רבי עקיבא, דנתי לפני רבן גמליאל, איך האב דאס, איך האב געגאנגען צו רבן גמליאל און איך האב אים געזאגט אזוי, ילמדנו רבינו, לערן מיך אויס, איך פארשטיי נישט, פון וואס רעדט מען דא, בנשים זריזות, או בנשים שאינן זריזות, רעדסטו דווקא אין א פאל ווען דו ווייסט דו האסט נשים זריזות זאכן גייען שנעל און ממילא קענסטו זאגן ווייסט וואס, ס'דויערט נישט צו לאנג, אויב אזוי יעדער איינער קען ווארטן פאר די אויוון. בעצים לחים או בעצים יבשים, רעדט מען דא פון ווייכע, אדער רעדט מען דא פון ממש טרוקענע אז ס'ברענט געשמאק און שנעל און ממילא די ווארט צייט איז ווייניגער. בתנור חם או בתנור צונן, רעדט מען דא אלעס שוין געווען חם, אדער זאגט ניין ס'איז שוין א קילערע אויוון. אמר לי האט ער מיר געזאגט, זאגט רבן גמליאל אזוי, אין לך אלא מה ששנו חכמים, דו קענסט נישט גיין מאכן כללות איינעם אזוי, איינער איז אזוי, ס'איז דא איין כלל זאגן חכמים, זה הכלל, תיפח תלתוש בצונן, יעדער איינער קען אנהייבן צוזאמען, מען קען אלע גיין צוזאמען אין א שורה, און מיט אזא האלץ, אזא פרוי, אזא אויוון, ס'מאכט נישט קיין חילוק, אז דו זעסט דיין טייג הייבט זיך אן אביסל אויפצוגיין, האב איך א עצה, תלתוש נעם דיינע הענט לייג עס אריין אין קאלט וואסער מיט דעם וועסטו אפקילן דיין טייג, און ממילא אזוי מאכסטו זיכער ס'זאל נישט ווערן חמצ'דיג, און ממילא צו גיין מפריש זיין אזא איינעם אזא איינער דער מאכט עס שנעלער דער מאכט עס שטאטער, מ'האט נישט געמאכט אזא, מ'האט נישט געקוקט דווקא אויף דעם, נאר וואס? די מינוט ווילאנג יעדער ווייסט יעדעס ס'דויערט נישט צו לאנג, און דו קענסט אכטונג געבן, און דו געסט אכטונג, דו זעסט דיין טייג גייט אויף, וועסטו נוצן וועסטו אפקילן דיין טייג אביסל, אויב אזוי ביסטו בסדר. זאגט די הייליגע משנה, שעור ישרף, איז דא בעצם, לאמיר דא צוריק גיין אין א זאך מ'האט שוין געלערנט בעצם אויף דף מ"ג, און לאמיר זיך אביסל דערמאנען דא וואס וואס טוט זיך דא. אונז האבן א טייג, יעצט איך האב געמאכט מיין טייג, ס'איז אלעס גרייט, ס'איז אלעס פיין און וואויל, יעצט די טייג האט אביסל אזא יעלאו טינדזש טו איט, און דאס איז די נארמאלע וועג ווי די טייג זעט אויס. יעצט וואס איז דא געשען איז, איך האב א טייג, די טייג הייבט אויף אויפצוגיין, אבער למעשה ס'ווערט חמץ נוקשה, ס'הייסט ס'ווערט קאלע מיט דעם. יעצט איז דא דארטן דריי סטעידזשעס וואס געשעט מיטן טייג. די ערשטע סטעידזש איז אז פשוט הכסיפו פניו, כאילו כאילו איינער האט געגעבן א שאק פאר דעם, עס ווערט אינגאנצן ווייס, ס'ווערט אינגאנצן דאס איז די ערשטע סטעידזש פאר ס'הייבט אן אויפצוגיין, דאס איז ממש הכסיפו פניו ס'ווערט אזוי ווייס, כאילו איינער האט געגעבן איינעם א שאק, כאילו ווי די גמרא זאגט, כאילו די הארן שטייען נאך אויף פונעם קאפ. דאס איז די ערשטע סטעידזש. די צווייטע סטעידזש נאכדעם איז, אז מ'זעט אויף דעם כקרני חגבים, אזעלכע קליינע ליינס, פשוט וואס גייט אריבער פון איין זייט צום צווייטן אזוי ווי קרני חגבים, אזוי ווי די די נישט די הערנער די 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 פון פון די חגבים, די היישעריקן, וואס דאס זעט מען הייסט קליינע ליינס אויפן טייג. די דריטע סטעידזש איז ווען ממש די ליינס זענען זיך שוין מצטרף איינס צום צווייטן, און יעצט זעה איך ממש די קרעקס וואס גייען אדורך אויפן גאנצן טייג פון אלע זייטן. איז אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, זאגט די משנה, שעור, אויב ס'איז א מצב פון שעור, דעמאלס זאלסטו וויסן ישרף, דעמאלס דארפסטו גיין פארברענען, דאס הייסט שוין בעצם א שטיקל חמצ'דיג, אבער והאוכל לו פטור, למעשה קיין מלקות אדער קיין כרת, דאס קען איך דיר נישט געבן דערויף. דאס איז די ערשטע סטעידזש. יעצט סידק, אויב ס'איז אבער סידק, דעמאלס ישרף דארף מען עס פארברענען, והאוכלו חייב כרת, און איינער וואס עסט עס באקומט אויף דעם כרת, דאס הייסט מאכט ער דא א כלל, טאמער ס'איז א מצב פון שעיר, דעמאלס זאלסטו וויסן ישרף, אבער למעשה פטור, אבער טאמער ס'איז סידק, דעמאלס ישרף און דו ביסט חייב. יעצט למעשה פון וואס רעדט מען דא? וועלכע סטעידזש? אונז האבן געהאט דריי סטעידזשעס, וואס מיינט שעיר, וואס מיינט סידק, און אפשר איז דא נאך א סטעידזש נאכדעם אויך, איז די גמרא איז די משנה יעצט דאס מסביר, זאגט די גמרא אזוי. איזה שעיר, וואס מיינט שעיר? דאס מיינט כקרני חגבים, דאס מיינט אזוי ווי די קרני חגבים, דאס איז געווען די צווייטע סטעידזש. סידק, וואס איז סידק? שנתערבו סדקים זה בזה, אז ממש די ליינס זענען שוין ממש געקומען אינגאנצן איינער זיי האבן זיך שוין געטראפן אלע ליינס צוזאמען, שוין ממש געהעריג קרעקט, און ממילא דאס הייסט שוין געהעריגע חמץ. דאס הייסט זאגט רבי יהודה, ווילאנג ס'איז נאר קרני חגבים, דאס אליינס איז א שוואכערע סטעידזש, ס'הייסט דארטן זאג איך נאך ביסט פטור. אז ס'איז שוין ממש טיפע ליינס און ממש זיי האבן זיך שוין געטראפן צוזאמען, דאס הייסט שוין געהעריגע חמץ און אויף דעם ביסטו חייב. רבי יהודה וחכמים אומרים, חכמים זאגן, זה וזה האוכלו חייב כרת, נישט קיין חילוק פון וואס מען רעדט דא, אז זה וזה, סיי צו איך האלט קרני חגבים, אדער סיי צו איך האלט דא מיט די נעקסטע סטעידזש פשט אז זיי האבן זיך שוין ממש געטראפן, זה וזה חייב כרת, ביי ביידע ביסטו חייב כרת. יעצט ואיזה שעיר, וואס איז אבער שעיר, זאגט ער כל שכסיפו פניו כאדם שעמדו שערותיו, דאס הייסט זאגט ער אזוי, שעיר, דו רבי יהודה האסט געזאגט אז שעיר איז די צווייטע סטעידזש ביי קרני חגבים און דארטן ביסטו פטור, זאגט חכמים ניין, שעיר איז אויף א פריערדיגע סטעידזש, אויף הכסיפו פניו, דאס איז אביסל פארדעם, דארטן זאג איך ווייסט וואס ביסט נאך פטור. אבער קרני חגבים? דארטן אוודאי ביסטו יא חייב. און ממילא האב איך א מחלוקת ביי זיי, וואס איז די ערשטע סטעידזש, וואס איז די סטעידזש פון שעיר? איז שעיר די פשט אז ס'איז קרני חגבים דאס איז די צווייטע סטעידזש? אדער זאג איך ניין שעיר הייסט נאר ווען ס'איז בשעת הכסיפו פניו ביי די ערשטע סטעידזש, אבער איינמאל נאכדעם איז עס אינגאנצן אסור. דאס איז די מחלוקת דא אין די משנה. איז זאגט די גמרא, תנו רבנן, האט מען געלערנט, איזה שעיר, זאג האב איך דא א ברייתא, וואס די ברייתא בעצם זאגט מיר זייער ענליך וואס די משנה זאגט מיר. זאגט די ברייתא אזוי, תנו רבנן איזה שעיר, וואס איז שעיר? זאגט ער אזוי, כל שהכסיפו פניו כאדם שעמדו שערותיו. שעיר מיינט אז טאמער ס'איז הכסיפו פניו, דאס איז די ערשטע סטעידזש, פשוט ס'איז געווארן ווייס. יעצט, סידק, וואס מיינט סידק? וואס אויף דעם האסטו געזאגט דו ביסט שוין יא חייב, כקרני חגבים, דברי ר' מאיר. זאגט ר' מאיר, אז וואס? אז דאס איז כקרני חגבים. וחכמים אומרים, חכמים זאגן, איזה שעיר, וואס איז שעיר כקרני חגבים, דאס איז שוין די צווייטע סטעידזש, סידק, ווען ביסטו חייב ביי סידק, דאס איז שנתערבו סדקים זה בזה, דאס איז א לעטערע סטעידזש, דאס איז די דריטע סטעידזש, דעמאלס זאג איך אז וואס? אז דאס הייסט סידק. און ממילא לאמיר עס א מינוט דא סטאפן און אנקוקן בעצם האבן מיר געהאט א משנה מיט א ברייתא, לכאורה קען מען זעהן פון דא אז ר' מאיר מיט חכמים בעצם די זעלבע זאך, ר' מאיר מיט חכמים ביידע האלטן וואס מיינט שעיר, שעיר מיינט הכסיפו פניו, וואס מיינט סידק, סידק מיינט קרני חגבים, ממילא לכאורה זעהט אויס ווי ר' מאיר מיט חכמים זענען ממש די זעלבע זאך. איז יעצט לאמיר צוריק גיין צו אונזער ברייתא, ענדיגט די ברייתא צו, זאגט די ברייתא, וזה וזה האוכלו חייב כרת, סיי טאמער איך זאג ס'איז קרני חגבים, אדער סיי טאמער ס'איז א מצב אז די ליינס האבן זיך שוין געטראפן, אז אז נסדקין זה נתערבו ונסדקין זה בזה, דעמאלס זאגט די ברייתא מיר זאלסט וויסן דעמאלס ביסטו חייב. דאס הייסט, לכאורה פארשטיי איך דא אז חכמים זאגן מיר, זאלסטו וויסן, קרני חגבים, דאס הייסט זה וזה, סיי קרני חגבים און סיי נתערבו סדקים זה בזה, אויף ביידע ביסטו חייב. אויף דעם פרעגט די גמרא, איין מינוט, דאס הייסט, דו האסט פריער געזאגט אז חכמים מיט רבי מאיר שטימען צוזאמען, און לכאורה שטימט אויך רבי יהודה מיט חכמים צוזאמען, דאס הייסט רבי יהודה פון די משנה מיט חכמים פון די ברייתא לכאורה שטימען צוזאמען. אויף דעם פרעגט די גמרא, אויב זאגסטו מיר אז רבי יהודה מיט חכמים זענען די זעלבע שיטה, ביידע האלטן אז שעיר איז קרני חגבים, און ביידע האלטן סידק איז א מצב פון נתערבו סדקין זה בזה, אויב אזוי לאמיר זען ווי זיי האבן גע'פסק'נט, רבי יהודה האט דאך גע'פסק'נט אז קרני חגבים איז פטור, אבער וואס האט חכמים דא גע'פסק'נט? חכמים אין די ברייתא האבן גע'פסק'נט זה וזה חייבים. אויב אזוי פרעגט די גמרא, טאמער זאגסטו מיר אז שיטת רבי יהודה אין די משנה מיט חכמים אין די ברייתא זענען די זעלבע שיטה, אויב אזוי שטימט עס דאך נישט, והא אנן תנן, שעיר ישרף, והאוכלו פטור דברי רבי יהודה, קוק אין די משנה, געשטאנען, רבי יהודה זאגט אז אויף שעיר, וואס מיינט שעיר לפי אים, קרני חגבים ביסטו פטור, און דא זעה איך חכמים זאגן וואס מיינט שעיר קרני חגבים, אבער זיי זאגן ס'איז חייב, און ממילא לכאורה, אונז האבן דא פארשטאנען ביז יעצט אז רבי יהודה אין די משנה מיט חכמים אין די ברייתא זענען די זעלבע זאך, ס'איז נישט אינגאנצן אמת, זעהסט דאך ביי אונז אין די ברייתא זאגן חכמים זה וזה חייב, דאס הייסט ביי קרני חגבים און און נתערבו, הייסט די ליינס זענען קומען צוזאמען, ביידע זענען חייב, אין די משנה זעה איך אבער רבי יהודה זאגט נישט אזוי, רבי יהודה זאגט אז לגבי שעיר, טאמער ס'איז געווען ביי קרני חגבים איז ער פטור, און לכאורה לפי חכמים ביסטו חייב. אויף דעם ענטפערט די גמרא, אימא לר' מאיר, זאגט האסט פאלש פארשטאנען, מען דארף ליינען די ברייתא אזוי, זה וזה האוכל חייב כרת, דאס איז נישט די ווערטער וואס חכמים זאגן, דאס איז צוריק אויף ר' מאיר, אוודאי חכמים האלטן אוודאי אזוי ווי רבי יהודה אין די משנה, אז זאלסטו וויסן שעיר איז פטור. און ממילא שטימט עס זייער גוט צוזאמען. איי ווער זאגט די ווערטער זה וזה חייבים, דאס איז שיטת ר' מאיר. ר' מאיר זאגט זה וזה האוכלו חייב כרת. ר' מאיר זאגט איך האלט טאקע וואס מיינט שעיר, שעיר מיינט טאקע הכסופו פניו. און אויף דעם ביסטו פטור. פארוואס ביסטו פטור? ווייל דאס איז נאר די ערשטע סטעידזש. זה וזה, זאגט ר' מאיר, דאס מיין איך דיר צו זאגן, טאמער דו גייסט אין די נעקסטע סטעידזש, טאמער ס'איז קרני חגבים, אדער נתערבו, אז פשט אז די ליינס זענען שוין געקומען צוזאמען, דעמאלס דארטן זה וזה חייב כרת, דארטן ביסטו חייב כרת. און ממילא קומט אויס, חכמים אין די משנה, מיט ר' מאיר פון די ברייתא דאס איז איין שיטה, רבי יהודה פון די משנה, מיט חכמים פון די ברייתא דאס איז נאך א שיטה, און ממילא שטימט עס אלעס זייער גוט צוזאמען, און ממילא זאגט די גמרא אויב אזוי נישט קיין שום פראבלעם. אמר רבא, זאגט נאר רבא, מאי טעמא דרבי מאיר, פארוואס האלט רבי מאיר טאקע אז די מינוט וואס איך האב קליינע ליינס כקרני חגבים אדער די ליינס טרעפן זיך שוין צוזאמען, פארוואס גלייך זאג איך אז וואס אז ס'איז חמץ ממילא גלייך באקומסטו כרת? פאר זאגט ער אין לך כל סדק וסדק מלמעלה שאין לו כמה סדקים מלמטה, זאגט אים אז דו זעסט די קרעקס פון אויבן מיינט עס אז אינעווייניג אדער פון אונטן איז שוין דא געהעריגע קרעקס זיי האבן זיך שוין געטראפן צוזאמען און ממילא אפילו קרני חגבים וואס האט נאר ממש אביסל אז דו זעסט די קרעקס דארטן קענסטו זיכער זיין אז ס'איז שוין דא קרעקס פון אונטן וואס זיי האבן זיך שוין געטראפן און ממילא דאס לכולי עלמא שוין א סטעידזש אז ס'איז חמצ'דיג און ממילא זאגט ר' מאיר אפילו דו זעסט נאר קרני חגבים זאלסטו וויסן זה וזה איז אסור.